64 bojor gelle hille ses oye, ecche 65 bojorot sommi. Ar Bangla 1412 tarik, 2 mas, 1428 Bangla. Te bekkune hoi pari, ecche 26 tarik, 5 mas, 21 Ingreji. Ei je bobo songsarot jormo lona olode bari oborador karone bobo songsarot olode jormo lo pore. Nirdosi jara, nispap jara, tara bobo songsarot tara jormo no lon. Ekmatro jara dusi, oborad, gajor bajor, lodi pada, jemon guni no puroi, jormo jormo kolpo kolpantore nana joni, nana puar jat, onek jormo loinei loi, jidukko kormo gora jai, se kormogun kiyoi nirnoy, kiyoi gonana haror pokke sombhob noi. Se karone olode ekkene je ei je Bojegi Purnimar upolokke te manuj tomattun sa poribo, Buddho dhormo protyokko jodi guribatte sele, obosso protyokko guri para jebo. Ar je jiyen togai, te siyen kiju noi kiju obossoi te siyen suk pai ba upolobdhi guri pare. Senotte tumi ekkene so, ei bobo songsaror moddhe ekkanor por ekkan, ekkanor por ekkan je somosto je bipottani ejer, iyen honna aner bipottan? Honna der? Bekkune suk pebatte, santi pebatte, nijore nije rokka guribatte, jat rokka guribatte, iyohale suge santiye hebatte, somosto poijiye hajar hajar koti tiya porjonto biyai gotton, kiyoi do moronottun ar rokka no per. Se karone olode ekke tumi hokke jeyoi, tar nei thik, ei jora bondhon, siyan olode hana mejban, ba lega pora sikkya, bidya sigana ekko tarik age, bhat hana ekko somoy age, ar hone hokke hebo, hintu agana mudana somoy nei, ar hokke aga eje hono thik nei, siyan somoy nei. Ei iyen kintu morono doja, siyan hono somoy nei, hono din tarik nei karotte. Sitte olo tumi so, ikke je bortomane 2000 Ingreji, 19 Ingreji sejendi, tahole jei mohamari dega di, ei mohamari eniloi somosto manuj olode adongo, kintu Buddho dhormot jara protyokko gocchon, tara hoi paron ei mohamari sudu ikke lang no pei. Jorme jorme kolpo kolpantore, ho hajar jormedi lak peyei, hoi shot jormo age ami lak peyei, ekmatro Sommok Sombuddho jeda thedo, te hoi di paillo, sar Srabok Songho jodi tara jibito thedak, tara hoi di paille ekku. Senotte ikke tumi nije nije tumi sotorkota thago, obosta hub harap, hone hengeri jai, omonussoruk ei jabot je hoi dongor, bana igilli, bude peye, ei omonussor ubodrobor manuj, bana moi du, nitto hoda hoi pattak hudukko holakkun hone hobo, sere sere di hoda hoi paronne 11 bo nilek moi du. Ei se bana omonussoruk, tahole je guri soebol. Te aiyen je jonmo dina, nana prohar, manjor mon manosik thik no thanai, olode omonussoruk honi oi. Ei somosto omonussorugottun rokka pebatte, ei hanana, jala pora, jala tochchi, arana tochchi, heye tochchi, nana pora dugottun hono ekkena rokka pone nijore nije tumi sini parone chesta goro, ar nije nije sot podot thei parone chesta goro, je je ham guribar agroho, te agroho hi? Ek dage bili mui phul lagemme, ek dage hotte aam lagemme, ek dage hattol lagemme, aam lagar, hattol lagar, goyem lagar, mulo bije sidiyar. Tar udisso olode bhat hana, suge santiye hebatte udisso, udisso lokko olode ekkan. Tahole tumi je je ham gotte sar, kintu nijor jibonan jahate ode pode no jai, iyohale ago jormo kormo phol bhog gora poribo, ja hiju sasti, osormani oi, beijjot oi, holongo tangei dedo, di ikko hei, sire je je hun se je ago jormo kormo phol bhog goroi, ar bottoman hoite bobissotedi jahate se obohormottun rokka pei nebe, mane sormane, deb manob kule ele mane sormane, manobor suk santi jahate bhog guri para jai, Debo hule gele jahate debor suk bhog guri para jai, te senotte obosta hub harap. Tumiyo degor, muiyo degong. Toma degana loi mo degana jekkena bej kom thai, tahole ekkene upai nei. Buddho te ta dhormot age. Ar Buddho somoy moddhe ei mohamari Roton Sutro loi rokka peyon. Ikkine hitte rokka no padon Roton Sutro loi? Ikkine rokka no padonne olode tinen karone mui reni siyong. Te Buddho somoy moddhe rokka peyonne olode diyan karone. Diyan karone rokka peyon, tinen karone rokka peyonne. Buddho somoykalin tinen karone rokka peyon, bottomane tinen karone rokka pa no or. Ekkan olo sekke Sommok Sombuddho jeda elo. Ek. Didiya rajagun elak dharmik. Dui, titiye olode joro bigyan durbol elo, agase agase uri jeinei e desottun o desot manuj uri uri no jan. Jot omonusso rug oye siyot oi simito bhabe roye. Simito bhabe roye, te siyot rajabo elo dharmik, ei jot Buddho jeinei je soyong rajabo jekke dharmik oye, simito ruggunore tara jekke somadha di pacchon. Tinan karone jekke rokka oyon. Ikke no padonne, Jeda bade Sommok Sombuddho nei, ek. Ditiyo raja public odharmik, dui. Tin lombor olode rukkon iyottun oye hobor no pade aro hoyekkan rastro lungegoi, pelene pelene. Ei senotte olode ikkine ei dejjene bile manibe, se rokka guri para jai. Onyo dejot bile manibe, se rokka guri para jai. Sara bichchot do hono tore no manodon na, eh? Maniye manujore bak guri dedon ni, no maniye manujore bak guri dedon ni. Te rukkon ei karone, tinan karone olode Roton Sutro loi rokka no otte. Bujile do hodagan? Tobe ekkan hoda age, Roton Sutro morine, sutro sunine juni, jara nahi ei durgotona loiya moron, tuiyo monot ragej hodagan. Tahole tara je obossoi ei durgotittun tara rokka pebak. Ei siyen hintu nirapod. Jemon Guluk Peda, ei Uttor Pabla Ali, jemon te mori gelogoi. Gari loi hi hongor no tangore. Somosto agedi dakku, ei morotto siyen puro hobor peyo, teyo hobor peye. Jeda gurinei guri upodes dinei di palon gocche, mottan ecche. Erinei eri tare hoyonge, "Guluppe, tui sopta ek polla hi hongor de?" Buddhore ole salam goricche. Hotte, "Bhante, mosjid boitte 40 tenga lagede," hode daily. Hode, "Tui pide bani serbo hai de hor." Te sette motte 700 tenga hama pore. Na, te tui 700 tenga hama. Te hono hono manje daily India dhoni boi, 1 second-e nai te 33 koti tenga hamai, nedot donne, 33 koti hamai te 1 second-e. Tahole tar ei tipti oye, tar hono tipti noi. Tar je tenga hamana monot age. Jemon ile Bharoto mohamari, te 40,000 tenga dor plane bhara gurinei bidejot tara 1.5 lakh. Hodar hoda. Ei senotte olode tipti nei, sapta ek polla ole ei ije gocche, tenga lagede nei, noi je guluk peda. Tenga, ekkene te hotat gurinei, Jekke ei gari loi iye olo, hanan arelo, te bili Joga Siddhi Bono Bhante rokka gor, Joga Siddhi Bhante rokka gor, Bono Bhante rokka gor, Joga Siddhi Bhante rokka gor. Kintu te bibinno hobor moi do ei pare, kintu Guluk Peda hoboran moi do noi. Te Guluk Peda je Joga Siddhi Bhante rokka gor omuk somuk hoye, hintu mui siyan hobor no pang. Uju oye je. Te public hobor do no pang, ar hi de boiyero hobor do mui siyan no pang. Mui onyo hamot elong mui. Ei se karone olode rokka guri, rokka guri. Tobe onek jone hoba, Guluk Peda eto Bono Bhantere Buddhore soron gorillo, Joga Siddhi Bhantere soron gorillo, rokka do no pelo. Siyen kintu bhul dharona. Rokka peye Guluk Peda. Dehoganottun kiyoi rokka pedon noi. Jare soron gotton sat, kormobol poripokko ole kiyoi rokka no pebo. Hintu Guluk Peda rokka peye, sombhoboto jedokkani te obokormo gocche, prani hotte ba mot heye, sinitto rokka pene Guluk Peda ole ongole te dana milli. Ei, bujile do hodagan. Te Buddho bade iyoi hoi diye nei, songkipto bhabe hoi dilunge mui tomare. Senotte Guluk Peda mojje sababik manjor sit purana age, tare thatte abile ekkana dorkar nei. Karon bekkune punyo ham gorte hitte, iyo kale dole hebatte, mole hono debo hule jei pare nei. Te dukko mukti nirbanor hono hetu oi nei. Ei uddiccho lokko ninei ni punyo ham gorana. Tahole sombhoboto kormo motto, kormo totto mote, Guluk Peda moribar hure hure je chitto utpotti oye, ekka sondeho elo, tar trishna utpotti oye siyeni guri majkana, Guluk Peda. Te hottur paro gelo, ta poribar bo hoye goi de more. Tahole maj bile anye goi, Guluk Peda ejer hamottun, ekko bor maj peye sibe, peda pelalli ta poribar bo. Ta sigon jibe bile hotte, "Ma, baba, hottur lunge ekkena phone gori sa." Ta jibe hiju hobor peye sombhoboto. Te pujot guri phone-an lagey don, te hana honna bile gari accident, gari accident. Ui, se agedi hoyede Guluk Peda, Guri mach tui iye gor, guri mach khai de te, guri mach sot pai de. Ede hotte guri mach do no pelung, ikko bor mach peyong. Jao, ikko bile hudu pori jodonne, aro bachor iye goi. Ta poribar bo guri mach otte. Guri mach otte bachor iye goi. Ne guri mach no pai. Atto hi pangaj ne hi mach anni. Ei je peda pelade pelade indi gulukke da obosta harap. Hon mach ne hedo, gorano do ei no pai ar. Ei se karone olode ije guriso. Te sen ije guriso yo. Guluk pedar jekke sitto utpotti oye, guri mach hana, otiritto guri mach khai. Te helle hoba diyonge, tara sapta digi guluk pedar udi jede no lagileyo ekkale no ekkale guluk pedar je age, trishna jukto je punojormo, uguredi jok moddobitto tokte, tar je punojormo obo, tahole ekkale no ekkale lagibo. Tar udi je guluk pedar jebabe ranile, guri mach khai ta mokkoi hobor pebo. Hi suot pai, sebabe gurinei bhikkhu songhore dan dide do. Buro burire ek saj bhat haba do, guri majjoi. Ei tuiyo monot ragis siyen. Te haje je jen hai siyen dan didi na obossoi dorkar. Ei siyen tara dan didi do, bejor hoda noi. Ei se karone olode guluk peda jekke siyen gocche, bujeibo nima hure hure. Ar jebabe dukko peye, sebabe aro sotpodo no gore manuccho. Morine mori ekkena hulileyo, segaran ekkenayo no bodole. Rongano no bodole. Mui dole reni seyo. Nedot iye gocchonne siyot mui photo magine magi. Dole reni jeyong. Tahole eto gorom, sedinni hono jagat poran bajei no pari gorome. Te otiritto poja bajonar hoda elo. Te sare para roye. Tahole ei senotte olode sombhoboto tar je sompurno sartokota no oleyo, jei manuchun moranar loge loge opai jan, se dhoronor sombhoboto guluk tar je sartok oye Buddhore daganagan, Bonobhantere soron goranagan tar je sartokota oye. Tahole sei somoy buot guluk peda jodi poran sini no tangotto, jer potto, ole onole ta santiyan aro onek tar durot gelo. Te senotte tumi dole dale nibir gurinei so, ei mohamari ho omukko somukko India-r moddhe jedokkani kine soler, tumi bala hobor po. Bana doctor hudukko pojjonto doctor motton, hono iye nei. Se sok tabat guri no tangorodon, e doctor morodon, e poristitir moddhe doctor asroy loi sadon, rokka nei. Doctor-une tarayo loi jadon daru asroy, tararo rokka nei, kiyo rokka pa no jar, kormobol poripokko. Senollai Buddho sastrot joli joli age, ekmatro olode nijore rokka guribatte, aiyen mohamari ba bektigoto mari. Tahole trisron lo tumi. Trisron loinei loi, trisron je nahi porogal bicchej gurinei je nahi nijor niti, Buddho dhormor mote niti achoron guri pare, tahole tar ei suk santi pebo, tar olode jibon olode sartokota. Ar judi ecche muri geleyo jibonan sartok, ar 30 bojor ba 50 bojor baji theleyo ta jibonan olode sartok. Te jibonan sartok guri paronne tumi chesta goro. Ecche bobo songsarot onek manuchchoi ecche lobiyot gora guri, onek manuchchoi goba gobi, onek manuchchoi thela theli, onek manuchchoi lobiyot gora guri. Iyeni no thebo. Je ekkale purebong ami, oi noi no hodagan? Ekdom ami goba gobi guri, je no thebo, paro obo. Ekdom ami lobiyot gora guri guri, no thebong ami je paro oi jebong goi. Ei senotte olode iyot thela theli goro, hoda torka torki goro, lobiyot gora guri goro, hintu antorik bhabe jahate phire ano hudi, iye monot ragiba. Antorik bhabe monane jodi phire pai, tahole je phire peye mone niriyot jate te baddho oi. Se obosta. Daktoiche manujore habette dokken, tumi manujore pet pari di jabo, tomar obosta hi oi? Daktoiche pet pari dile osubide nei. Ei se obosta gurinei nijore nije tumi rokka guribar tumi chesta goro. Mui do obosta ene je guriso, mor je sriti jaga loribo, ar ham je mui bej kom gurim, mor temon bicchecche noi. Helle more mui acchonge, sobani gocche sadok acchonge. Ekkore hattanot purinei acchonge. Mobile-an bile sai dongotte, indi elungi somosto iyeni hoborani ekkano gom hobor nei. Te indi pijor golle hobor gom noi, indi pijor golle hobor gom noi, indi pijor golle gom noi. Somosto durgotona, mohamari aro bobissote hi obo, mui na hobor pangor aro. Aro hi obo? Ei seni loi sade sade mobile-an sange charge ekka hom oye, te mobile-an charge dongotte. Mobile-an charge dede olode ei, iyo honna phone gori aro. Ei te charge dongotte mobile-anot jinni borede sibe se doriyen, taran siyen do sigon an, siyen karon do na bujei dong. Gue aiye no somegoi, bari hosto gurinei dong bore suot. Te borey dinedi obo, aitte no ade, ecche hi olo? Jiyen nahi current-o pelaktot borey de, dangoran siyen mobile-anot gudonge no ade, a hi olo? Dole reni sange udo jabudo oye de. Hi olo hille hongotte, ekke bojan ajjong more mui. Te moddo sanye sriti jaga loribar hoda na, hille hi olo ar? Ortat hamor hille balokkani elo. Jedokkani indi je mohamari, ei agajor upodrobor hoda, balokkani le olode monan ekkena bibinno jagat elo mor hille. Ei hille mobile pojjonto side di no jano. Te ekka sajeni more mobile side di no jane hole. Tahole ei senotte oi. Hoda sini hono hono hetre them lore, ekka ukko them lore. Kintu them loribo jahate tomar durlob manob jibonan nosto no oi, iyen tumi sotorkota. Te tumi so ecche, bibinno hobore je moi du, te hodon odinge ei manuj ikko ecche, moi du, holli de bhante, more holli di. Amar obosta harap, ei elaga manuchchune danani sobai ruk no pore, soba noi, hene helak. Tara idu je jonmo de, ama idu do jonmo de. Ret din michinot pani tullonge, mui hoide di hani piyot ko, proti bojor pani donge, matro hoide sat eccher tel. E bojor donge hoide sat sotto se. Goda danani joli jeye, ale se hoide 11.5 bosta piyonge. 11.5 bosta bile piyede, tobe oddek hoide sol nei. Se 11.5 bosta. Eune hene helak. Hoide bande tara hi daru bebohar gocchon hijeni. Mui hoide tara hi daru bebohar gocchon, mui ene jala nola mui hoi no parong, tara hobor pebakke siyen hoyonge mui. Tahole ijeb guri so, sero hitte gurinei je indi ogodon gode, te iyot je hono rokom tumi je bhat gulo hodok je dhan pela, dhan pela, ei dhanun olode suge no po, tumi olode hub dukkoi tumi pela. Ei tenga poije horoj oyon, hosto hono hom noi, dukko hono hom noi. Ei bhattun peinei be, je dhanun pela, ei dhanun peinei he, ei dhanun loi ghor songsar saleinei sale, paleinei pale, jahate tomar obohormo noi, iyen ekkena tomar hub sotorkota thana usit. Onek jone bhat peinei mod hei, bibinno durniti gurinei guri jibonanore tara nosto goron. Ei bhattun peyode dhanun loi jibonan jahate sartok oi, bobissotedi aro dhan dol obo, iyen hono guarantee jukto noi. Bobissode bile dhan hon obo, ruge no dhoribo, iyen hono guarantee noi. Te Malsuri dittun hobor loyo, aro ecche ecchon Malsuri dittun. Umullo hobor loyo, hono hono iye bari hoti oi jiyegoi. Sulongedi otiritto joli jiyegoi. Longudu thanabot, Longudu pijor gocchon, bekkan thanabo noi, bidiredi seni. Te ui Hajolong pare oini ba. Tara bile jara nahi 50 bosta pan, e bojor peyonne 17 bosta, 18 bosta gurinei tara dhan peyon. Te idu pijor gorongor, hono hono jonor bile bosta moba hom oye, dhan nije bile bejon. Hono hono jonor bile bej oyon. Te senotte olode dhan bej oyon, iyen otiritto huji bisoy noi. Dhan bej peinei be, gelle bojorottun jodi 10 bostayo jodi bej pa oi, 20 bostayo jodi bej pa oi, monan jodi thik ragei no parile se dhan pana hono sartokota noi. Iyohale hebong, hebong, pede dore, ja dore, tahole dibe jok hadanar pore hudu jebong, siyen ekkena sinte gorana usit. Te senotte tumi Ponchosilore palo, iyen bade hono upoi nei. Je ju te dosat, ecche je sob somoy obbes goro, te jemon jara je dhormo palai ei mohamarir moddhe ok ba no, bekkune tara dhormogan tara soron gotton, bekkune soron gotton tara dhormogan, tumi soron guri paro ne no paro, te tumi soron goro, jemon soron guribe, temon tumi phol loyo peba. Ei bobissodedi mui degong, 2000 Ingrejir moddhe January jiyen hoi duong, ei manuj ekkan moribar ekkan je lokkon dega de, siyan ecche ei siyanot bej jorito agon egelle. Sob somoi siyan reni sedong mui. Te bichonot poleyo reni sang, ar je boi theleyo reni sang, berade beradeyo hujut gurinei theinei te mui se reni sang, onne no, aro bacche songkabo. Ei ades Ingrejir moddhe te songkabo January 2000 Ingrejit jiyen hoi duo, sittun aro ekkana bacche songkabo moranagan bacche. Tahole ijeb guri so honna rokka guri paribo, rokka hi hoi guriyenei dehoganore. Tahole ikkine nije nije rokka pebatte, lubdaj muhottun rokka pebatte, jonmo piri buro moronottun rokka pebatte, Ponchosil pale paronne chesta goro, iyan ama guru bhantero ubode, ba Buddhor ubode, Ponchosil pale ne pale, manjore ubogar guri pari, pari no pari, senor hono hoda noi, nijore nije ubogar guri paronne chesta goro. Onek manje manjore ubogar gotton, nije niriyot jadon. Se sanye jadon. Ei manuj mari, manuj pidi, nana purowar durniti gurinei poranbolare rokka gotton. Ekdigedi hoti gotton, ekdigedi rokka gotton. Tara hintu niriyot jade tara baddho odon. Te senotte olode nijore nije rokka gorana, iyen olode boro daitto. Te ikke je hono puroware dojjo dhoro, sojjo goro, je hono ekkan hamot lamile, Ecche duk kam hoite joto puruar hamot lamo, khoma, moitri, ar je khoma moitri loi hamot lamo, sogol pranir proti nijo dokken doye monobhab gurinei guri, Triratno bondona gurinei gurinei lamiso, tahole puropuri je je hamotte lame jen sofolota no oleyo, kintu je nijor marpode ogodonan je no godibo. Haron moitri thele nijor marpode hono ogodon no gode. Palle upohar goribo, harore ami hoti no goribo. Ei monobhabban jar utpotti obo, tahole tumi mone goribe, tomar jinghanir moddhe odit hoite bortomane manosik santi jinissan ami tumi hobade lagot no peleyo, hintu bortoman hoite bobissotedi manosik santi Buddho dhormo mote pebar toile pabona oide lagot. Hiya, iyohale moribar pore pore kujol chitto utpotti obo, manosik santiyan peba. Moronor pore beberade suk milibo, beberade santi milibo. Ei sukkonottei, santiyan pebattei gom oi parone chesta goro. Mo ajayo tumi no thakko, ar muiyo hono manjo ajai thei no parongor. Karon mottun hokke mada guruor, hokke petto piror, ecche abu buda iya onne. 3 din olo hoi dongotte, idu hoi dong, jara mo idu jan tarare hoi dong, 3 din obosta harap. Poristitir obosta do hundi hundi ulle jai siyen do ageyo, hoi dileyo hongor, hono bekkunor palana o sombhob noi, rokka gorana sombhob noi, tobe moro ebo iyot kiju. Oi siyen 3 dino agedi hoi do, helle utte de joran jode bode utti. Joran jode bode utti, te muiyo modoge muiyo hom noi. Ecche abu uda hom noi, ar no rujede, ejo jora hom parapang. Senotte olode iyen huttun noi, ekmatro iyen deho dhormo. Bibinno olode ikke aba hobo gom noi. Tumi hub sotorkota theba, agedi hoi duo, te iyot sunyone no suno, bekkune jittur pare ekkena sotorkota thago. Te jibonan baji thagode, bekkunottun siloban o, dussilo, ba sikkito, osikkito, bekkunottun baji thebar je ekkan icche thai. Te icchegan jahate baji thele, dole dale baji thei paro. Ecche je liver cancer omuk somugottun jahate rokka po, ekka gurinei sotorkota thago. Ei milegu tomare besi senne se ho, hosto gurinei guri, jinghanit do hosto, jormo oye hosto gora poribo, benne boitte bor bor pile loi pani gorom guribi, siddo pani heba bekkune. Siddo pani hub hana jurori. Siddo paniyan hub guruttopurno, aro nana pura rug ejette ei panittuno ejer, aro awa hobo gom noi. Paniyani siddo guribe, paile umum guri heba, dinor huddur pani lage, sittur gorom gurinei goda siddo gocche pani heba. Te goda gorom pani hei no paile siddo pani no bocche heba. Ba aniyan otiritto gorom or, gorom oye siddo pani paile ekka ekka sadorot nun dinei di paniyan heba. He, iyen olode hodaitto saline-o dokke te ham guribo. Iyen hub sotorkota thakko. Te ei paniyanottun odinye jiyan hoboran peyong mui, tara olode sudu panittun. Tara heyonne olode ei mam pani bodol. Mam pani settun heinei he hanar loge loge tara dagire oi jiyegoi. Dagire ode ode ene ene cholera. Ta uyo hon district-ot cholera oye do. Je Bangladeshot cholera oye udinei. Ogur gurinei sot sotorkota iye gotton, siyen ekkan mohamarir moddhe iye gotton. Te ei senotte olode sudu motte hottoman heyo pani, di bodol pani bile sejjone heyonne. Goromot heyon pani, sero bo ajer oi jeyon do, ijeb guri sa ebo. Sero bo mojjon. Tobe manucchun be je 50-or ugure oyon tara. Sero jon jeyon doi. To hoi dine jeyon jen bijon nw gorong. Se hoite tara dagire oi jeyegoi, ene ene tara rokka nw pana tara jeyon doi. Te tara loge bile aro ek dak oyon, tara bile nun pani heyon. Ei bhat batte jak bile uji heyon, tara gom oyon. Bhat batte jak uji heyon, karon daru doge nw tangoton, bhat batte jak heyon uji heyon. Nun doi tara gom oyon. Oi sejjonne tara sikitse guri nw paron, tara muri jeyon doi. Te senotte olo ikke tumi je hono prohare agedi hoi duo, Ponchosilore ecche prani hotte suri, bebisar, nesagrosto, ar je nana prohar mije hodattun tumi biroto parok thei paronne tumi chesta goro. Ei sujugot para hono sujug nei. Jeda agede solabot, tiyan gom agede solabot, moitri bhabona bade ikkine gom upojukto sikitsegan ar mui no degongor ar. Igille sangotte somosto, mobile-ot eni sange, hone hengiri gom obak, aro se daru dalibo pai do nana purua. Bana tare dile odo noi. Te odo noi, se amar to porikke gora poribo. Te mui hoi ekkan porikke gollung, je suloni, porani siyen ekka porikke goccho. Tobe hoda hoi para gom oi, tinjonore porikke goccho. Aro ei noyontra pullo, pitten ukku doi de mo sijjone hobor pan, mombatti gole gole dali dibanne, to hukku di no more. Goda pitten mor etto man nei. Eto je hukku doi. E dile noi, e noyontara phullo loiyong mui. Ei je guliyo duong, bottomane 10 din 11 din olo, hukkude no jani ar. Ei jette je hono hono ye je bojan guri thik gore. Ei se karone olode te tumi bogyanik juge ecche, te mobile laille tumi net laille gomani lo, tumi banney ani no loyo. Ecche hune boma banadon, hune boma pele dedon no, seni tumi no seyo, sen tumi dele se guri habi dibi, hodar hoda. Tumi gomani lo, adorsho ani lo. Hone hi daru heinne, hi hanye soritro loi pagole dhorer, hone hanye gurinei bibod ejer, hone hanye gurinei babe pude parok odon. Segun film-un seinei je idea loinei se achoronani tumi no goccho. Te seni no golle, seniyo je otto age do, ekkan otto age. Oi senotte olode daru dalik so, unnayonani tumi so. Te muiyo daro gadi ne gadi, mui no sangor, manujun hene bajibe. Aro hingiri utpadon gotton, iyot peyong, Dirosen dagire padei dong, indi padei dong, e samne saptabot mihirore padei dibe, sara unotte je tin phollo, jibe iye guri dedon. Sibe hobor loyo, tara loyo hoda hoye, biret bile phol, sibe motte noi, hono poran bola hono bajon nei. Proti jen satte judi ani di pari, proti ghore ghore judi doitto doitto yo tara lage paro, nirapode, bojora ghor boide 1 lakh tenga pele tara osubide, eh? Ek doitto sara lagene judi te bojora 1 lakh pai, te tar porane hi mage, eh? Ei senotte olode karon Buddho dhormo protyokko gora oye, tumiyo hobor po, gorib, nada manuj, belle hele benye, belle hele benye, tara Ponchosil pale no paronne. Judi gyan thele, porokal bichej golle, suk santiyan judi sebar sele, poije, tenga poije thele ala jala, Ponchosil lo pale parede. Hintu mon manosik lagibo. Mon manosik no thele no paribo. Hintu gorib manuccho mon manosik theleyo no paronne pale. Haron maj no majle hi no padonne. Sugor bebar no golle hi no padonne. Sugor no bujile hi no padonne. Hodar hoda. Ekkan age. Ei senotte gyan, ei mon manosik thebo, tenga thebo. Ei kormo songstha bibinno poribarey gori tuli di palle, tar bole ekkena, tar bole ekkena, hono kormo songsthan ekka gori dinedi elakar moddhe hono kormobol bicche ji, Ponchosil pale pare para, hono upojukto poribar, hono sot ijot poribar hono banei paronne, mui ekka chesta gorongotte. Te tumiyo judi chesta goro, ar mani paleye judi mon manosik pei di oi, obossoi je para jebo. Ar judi manosik no thele, mor chesta loiyo do noi, tomattun judi chesta no thai, te ikkine senotte olode tumi gelle bojei purnimar moddhe jigun dekke oi manuj, sigun ikkine onek manuj nei poile jeyondoi. Ar bottomane bojei purnimar je egottor olo, ar bobissotedi aro dega degi obo, iyen hono guarantee noi, hono ekko hamakkai obong, iyen hono ekkan guarantee noi. Ei senotte olode ecche bile dega degi olo, lobiyot gura guri, ar ejette hille tomar loi dega degi obo, poristiti ene hotte siyan, kormototto mote, mohamari sene hodao bad do. Kormototto mote, aro hille tomar loi dega degi obo, iyen hono bicchej nei. Ei senotte olode bottomane punyo gorilo, sob somoi tumi punyo goro, punyo goro ikkine tumi manosik punyo goro. Kayik punyo onek gorisila, ei bachonik punyo onek gorisila, ar kiti attik punyo bohut gorisila. Je henu bai, keu sobai nole ei jabot je bibinno hiyongot sobai nole te je 50,000 tenga dan di. Hoda hoda jara hiyongot je je akking oyon. Ar diye une do dedon nu. Tara do lokko lokko dedon. Karon ecche ei hiyongot jar 50 tenga dello, danda baksu bore der atto ana. Ta jinghani je 50,000 no bangor. Attigo dan diselam. Punyo hamot utsaho diselam. Heye diyo. Nana puror ham guri selam. Ikkine manosik gorana bagi agede. Manosik edi tumi punyo guri paro ne so. Manosikken judi thik ole, monan thik ole, porogal bichej gore, monane judi sob somoi punyo ham gore, ei khoma, moitri judi tar ontorot thai di oi, te poro dukko, poro dugo dugi, poro suge sugi, ei sannor judi te thei pare monan, ei manosik punyoan judi guri paro, tahole tumi apatoto tumi Buddhist oi gela goi. Jekke Buddhist oba, jekke Buddho oi paribi, loukik Buddho, tahole taratte toledi jaga nei ar. Tatte olode uguredi jaga. Manob kule ele unnoto manob, ar hingse hingse reja reji, sanye manob noi. Gom sommok dristi, gyani, buddhir obab nei, doyar obab nei. Ei sanye, ei upojukto manob te jormo lobo, nari ole upojukto nari, puruj ole upojukto puruj. Ar debo hule gele ar hobar nei ar. Te senotte ekkene tumi ei more ekkena hono tumi huji guri paro ne ekkena chesta goro. Mui olunge uguri gille bejar peye guri agong. Te bejar peye guri agonge olode more huji banei paribi. Ei tenga poije judi ecche 2-2.5 koti tenga dogi, sennoi more huji guri no paribi, e jabot je hoi duong. Te hintu more huji guri paribe de, toma monan judi porogalor proti, bichchessanor proti, bichches guri paro, ar judi dojjo sojjo sohokare tumi judi jinghaniyanot judi tumi mone mone odhisthan guri paro, ja gocchong bojong ham mui ar no guribar chesta gorim, iyen judi mone mone songkolpo guri paro de oi, tahole otite dukko peyong, bortomane dukko pangor. Otit hoite bortoman dukko ar bortoman hoite bobissotedi mui no sangar. Annyori judi tumi doromoro gurinei judi giritti oror binoy mote, Buddho dhormo binoy mote judi tumi asoron guribar mon manosik guri tuli paro, tahole mui huji oi gelung oi sot. Mui ar se tumare mor hujiyan bagi no thebo ar. Poripunno huji oi gelung oi mui. Ar hintu danor darai more sittur huji guri patta noi. Nagor madanar darai more huji guri no paribe. Bujile do hodagan. Haron, dan duon. Onek manuj dan dinedi biyodot potton. Odinne ekko siyong ebu je daru dali sangotte. Ortat hi daru nana prokar rug. Hi ele gom obo. Hujut guri ekko manuj ecche. Ar siyen do bekkune deba, net gadiye. Theng nei manuj ekko agede. Ado nei, thengo nei, thengani alada ittur ittur. Ei sibe, nana prokar kageni ekka guri hoi do, selo, seinne se, te aro muk loye. Serbo oyon puo. Te bichchor moddhe ole te hoi lombor dhoni aro. Haron sara bichcho tare sebatte jan tenga don, birat dhoni. Tenga nile ittur ittur, tenga nile lega lege. Ei je guri selunge tar obosta hi? O ma, amonor sera na teng teng nei tora tara ette tar adone thengone te hene dur thawi. Ekkore gul iyeni happi. Tenga buk pal mare bara pal mare de. Tahole ei sibe hi olo ibe dole selung. Kormo totto mote ja elo, buji pailungi, osaiddo dan dede manuccho. Senotte otritto dhoni iyohale. Otritto dan di daget gori gori dan dede. Sur gori gori dan di, ei dan di te manuj boli dorine dori atteng habi dede te manuccho. Atteng habi dine don hari loine manjore dan di. Ei senotte te atteng nei, norogot je bibhinno jagat jeye, je manob hule ejette, ejette. O, hajar kolpo Buddho te do hobor pelung. Hoi hajar jonmo te dukko par. Ei jonmobot atteng nei guri ecche de. Tahole te dhon sompotti ala jala ole manosik santi tebo? Santi nei. Te hengeri bhat khai? Seni no don. Je ingiri hebo, huguri haibar hebo. Hono hissu nei, ekkore gaj hotta dokke uju. Nedot debe si deba. Dekkoj parapang. Ei senotte olode aro jora diye manuj agon. Te jora diye manuchun hi olak? Jora diye 18 bojor oyon India, Chinot, segun, sanye jora di. Ek dage siregun egottor. Segun, te ek dage olode pettun egottor. He hi olak aro siyen? Dole reni selung, kormo totto mote igun hi? Ei manje honne idu jamabo hudeyon. Mui honge idu jamabo no hudon. Otta hai guri dijon ejonne. Jatte jamabo segun hoide egottor. Sigun egottor. Haron jama gutgutte tan sigun parok guri no pare. Ei sigun hoide jat jama. Ei mobile-anot je toyong orang sep guri tin dak, ser dak dekkong jama. Sigun hi hormo? Nei dole baja no degi mor. Te ejede ekko olode mot keyi, ekko olode bebisar, ekko olode prani bebsa, aro ekko ejede dage tara sanye gurinei manuj tara egottor gurinei guri tara mari fellon. Manuj ortat ek dagi sanye goron do, tara bani ne bani mari felan. Ei je kormobo tara egottor. Jegun nahi siregun egottor, sigun diyonge agibiyan mudibar je diyan, hedo dibi. Hintu muiyo diyan, sire theng seran, at seran, ode ode age. Hintu jegun pettun egottor, theng diyan, at seran. Ta pet dibi, hintu agede hana ikko, mudede hana ikko. Hodo durgudi tara. Te senotte olode, iyen olode kormo. Siyen pera Hindu jat, bibhinno jador jormo. Siyen jormo odon. Te ije guri so. Sanyen egottor ami jama. Hono kolpot ami jormo noi, hi oi hoi pattong noi ami. Onenno hodagan, hi oi hoi pattong noi. Te senotte ei somosto dukkoni seinne se, tumi iya durgotonani seinne se, nijore nije hengeri rokka guribong. Talikko do ar toga no pore, pottan do toga no pore. Jemon tumi Dokkin Bablalittun eccho. Ek dage Muinya Dongottun, ek dage Uttor Bablalittun eccho. Ek dage Sijok Ohulottun eccho, Hajolong Ohulottun. Huni jebong tara thik gora no pore, jinittun eccho pottan sukkan nei. Ajere oba tumi sindi jebagodi. Ei janye nikkine tomare do hengeri olode huni gele dugottun mukti pebong. Se pottan do toga no pore. Ei jabot do degei diye jongor. Onno anno bhikkhuye degei diye etton. Boiyo pori ne pori tumi pottan suk por. Mo pori do ar tumi Dokkin Bablali indi jaidi. Ar tomare degei dili. Ar ka sajibo ni ar. Ar tumi gecche Dokkin Bablali uli. Ar gecche pode do. Ar sette degei dina, ekke mui ar degei dibar mone no hor dukkuan. Haron, Ponchosil no palele, hon sillo bongo golle hudu jai sen hoi dilung. Hon sillo palele hudu jai, bekkan hoi dong do. Ei jabo hoi diye jongor. Senotte dege no dongor. Indi gele norogot jai. Indi gele sorgot jai, indi gele dukko mukti, nirban oi. Ikke no hongotte aro agedi hoi donge. Ar tomar jare lagat tare je ei sugno bele degei de pore. Jemon udinne hunne, hunnettun manuj ecchon, honne mungo hudu thebagoi, durottun eccho, honne indi thebongoi di, ghor sukkeyo, honne sugno beye andacche, andacche nei, a udibongoi di ai ghorot, te honge umuk ghorot jo, singiri degei do. Ar sugno beyere degei de pore de. Karon tomare do degei duong, ar tumi judi no jo, ar mui hare nim ar bani, bole bole, te senolla olode ecche obostagan tumi so, ei net gadiye do hoi paron, te more bibinno jone hon di, edu boyeran bili, monjokka bile boyeranore sini ni parong, parong, ar no parong, oye noi je jodaitto parong. Parong hona do dole, ar tumi nije dego, parong e no parong. Eyen bile boyere karo kaottun, mo aja bile agonde, mo te mui agonge toma aja, mo aja no goccho, ikkini, mo aja no goccho, haron bana mui gom thele odo noi. Bana mui harap ole bekkunore hono duk de no pari. Hodar hoda. Je harap oi te duk pebo. Te ei se karone olode tumi sil palo, niti palo, niti palele ikkine jemon je joran age, sero hitte jen pakkar. Edu judi ele, 14 ghor dega nai no hulebo. Hiya? Jemon je hono jone idu durgotona godile te pacche ole sahajjo pa. Hobor dor ole do ar tomare amare hobor doriye no thebak. Oinne no hodagan. Bebera de bade hana na bade uboi nei idu. Ei senotte tumi bekkune prarthona goribe, jenni boyeran jar, siniyo tara durgotona no godok, tara okale no morodok, ar ei desot, onyo desot, sanye durgotona mohamari, ei otite punyo goror, bortomane punyo goror, ei punyor phole debogone sotto rokka gottok. Debogon bade uboi nei, ar tomar soritro ortat gom. Ar sil, dan sil bhabona, ekta pobitro ontor bade debogone sahajjo no goribe, tahole tomar ontor pobitro obo, debogone rokka goribe, hono osubide nei. Ini olode samanyo ekka ukko degana. Te ei, se karone olode jiyan jar udinei ekka guri ere nejenne 8000 bile mojjon manuj. Ekko yen 8000 muri jeyonnoi. Sonibare parapang mojjonne. Ekko boye jol gai. Idu ami honbare gorome poran baje no parir, sinon mojjonne egojjon. Sile, sile. Ei je goris, iyan olode jogodo dhormo. Ai iyottun rokka pebo, tumi ecche je Bishnupriya hoite honna honna ago, tumi chitto durbol oye na mui ole hobor no pei. Mui hintu jara Ponchosil paladon, tara itte mor chitto durbol nei. Mor bektigoto hoda noi, toma bektigoto, je Ponchosil pala, porogal bichchej gorer, dole dale thebar sebo, thatte hintu mui durbolota noi. Karon te ecche moribo, helle moribo, siyen moranene buji. Siyen to, ei siyen, ei siyeni olode morotto ham, ortat Buddhist, Buddhor ham. Tahole siyen motte gome thele. Te ecche moro, helle moro jibonan sartok. Ei senotte olode tumi Buddhist, ekmatro tomare hojoli guri, pottan dege no dongor para age dege duong, te ikke olode tomare hojoli guri, ekmatro tumi nije nije tumi olode line-ot udi parone so, jemon gari di gele, gari thik gora pore bara boje hona gel lage, urinne bo udi dugottun hongotte, Guluk peda eto dukke manuj, ekku ham gotte gotte tara dibe ye mili moti appoi. Gaj para jeinei angegottun gaj se puri guluk peda gaj uguredi gajcho gelo. Te sittun dori hangel pire bajeye. Te bibinno harone dinno gari chori no pai. Hanan poi jeinei atteng goda guri oinei te gari chori pelode. Goda ret din jeda badiyo dinno sorillu. Retto moriniyo goda retto sorette gari guluk peda. Hintu jeda thagode chori no pai de jai yen din digi. Hi jala hongotte. Senotte oti bhaggor bole gari choron, oti durbhaggo loi gari choron. Ekbar India jeyong 12 Ingreji. Te jeyong Kolkata, manuj di pade, suacche daire di pade onge Kolkata. Plane-ot sori no paninei di pade ni. Silsurit hodonne Bharodot, "Bah, ami Bharodot ine plane-ot sori no pelong." Suacche da hodonne, hoide gari sori pele, iye plane-ot sori peye, bari bhaggoban. Te mui hoide plane-ot sorile je bhaggo de. Oi de bhante, suacche dai hongor, podda dibi loi Kolkatattun gangi je hini anonne, je plane-ot guri ecchon no, sigun no bhaggoban buju. Oi o si hodon. Mote pabor bole plane-ot sora pore, punyor bole plane-ot sora pore. Gangi jebo te plane-ot soicche de, hongor plane-ot guri ecche de. A te bujo punyo agede, oi o si hodon aro. E senatte olode, hono jone pabor bole, hono hono jone punyor bole udede. E garit, plane-ot, e guluk peda pabor bole te gari sori pelode. Ta poribar boyo, re din sori pelode ai. Hintu ode sori pelode oma hoda, manosik jontrona, heye dukko, ta poribarbo sori pelode ba ta bei huttuni sori pelakke olode mono duk. Hokke more hakka, hokke more hakka. E tara sori pelakke siyan, e senotte olode otit hoite bortomane, otit lak peye bortomane lak per, bobissote judi tumi hoba de oi, aro judi ami punojormore barei, punojormo obatte judi prostut tei, lobh kinchi oggenore judi barei, ei tahole aro otit ja lak peye, bobissote amar sittun bej lak pa puribo, ogodon, jala jontrona, Otiritto bipottani lak pa poribo. Tumi so, idu ei desot, o desot hoborani bekkani no oide. Udinei ekko Bangal ecche moi idu, enne hollidi, bhante hotte, mo hotte huttun ele? Hoide Rongpurottun ecchong. Ai Turottun ele to. Ai hi oye to? Hoide ei berade berade hoide ekkan hamotte ecchong hor. To hoda hoide sunyong hoide nedot. Mui hoide Rangamatte elung dor 12 bojor. Ei hoide Rongpurot agongoi, hoide ecchongoi. Ei je ghotona hoda hotte tar iye. Ekko bojore iya gelle bojor tara ek ghorottun sojon mocchonne corona rokkoi. Alaje dijon baji agede hor. Ei siyen ekkan hoye, aro ekko army officer, sibe bile ta hutto pension ot oyede, bekkun boi mojjonne tara. Ekkoyo nei tara, bekkun mojjonne 15 dino bidire. Ei je hoda hoi dalide, te mui hotte he hottoma. Hotte bhante, Prithibi bukur moddhe hotte ekko bojore hoide ek poribarot hoide sojon manuj morana hoide. Siyan hoide sigon manjor hoda noi. Hoide kiyoi hoide mo hoide jana mote, kiyoi hoide upolobdi gori no paribe ekko. Er bedona dukko hoide dekke dekke pua mok je arana. Ekko bojore sojon manuj arana, ek bojore noi, ekko maje. Ekko maje je sojon manuj arana hoide te siyonge Bangallo oddek mada harap oye. Ei mada harap oine jindi pai beratte. Te ta mobile-anot degeye, moraguno degeye, tar durgotonani te degeye ta mobile-anot. Hoide bhante, ekkena hoide more hoide bor magede ikkor bhante, Bangallo ecche prai, jogar mui nigillonge ari tai. Ari tai yo nigillong tai lungegi. Hi, undittun ecche de. Te ecche, mo te hudu thebe, hudu hoide ecche mini dorot te mui hor aro. Je Changma hoda dole pare, Rangamatte bile 12 bojor oye. Thon pado bebsa gurinei. Ei je guri soy bol. Ei je hotte bhante ekkena hoide tui bor magi de ikko, Allahtun hoide bor magi de. Mo hoda do nei ar ho, ei biccho prani hoide sanye gurinei bekkun do muribo. Ortat ek bojoro bidire ek poribarottun jahade dijon no moron. Ekka Allahtun bor magi de ikko, te perattun agore lidi. Te je dukko peye, ijek guri soy bol. Ekjon manuj arele homba pire gore. 15 dinor moddhe sojon arele homba pire guribo. Ei dukkoni olode gome kormo totto loi. Reni sele iyeni je samanyo dukko hoi. Jala pora dukko samanyo hoi siyeni. Iya, indi ekkena ga ole guri sat dinedi daru no dile gom oi para, iyeni samanyo hoi jala pora dukko. Hintu ajol dukko olode norok jontrona. Peredor jontrona, norok jontrona, ei dukko olode boro ei dukko. Karon iyen thai iyen 20 bojor baji thele 20 bojor pebode ei mono dukko, ei manosik 30 bojor baji thele 30 bojor. Hintu norogot pole hoito hajar koti bojor norok jontrona, homa hoda samele no pare. Ei norogo agunottun rokka pebatte homa, moitri, sob somoi tumi moitri bhabona guribar chesta goro. Ei dukke mile morot, te tumi judi sil palo, niti loi rokka goro, sara bichchor moddhe je dega jar, jebhabe manuj motton serukkon, idu je hom, hub hom. Ar bobissote diyo, ebode je tumi bichchej no goccho, tome hub sotorkota theba. Sotorkota olode iyen ekmatro rokka. Sotorkota no thele ino bejal age. Udinei siyonge bo, te ei je corona rugi loi nijessen pele muon no banile rukkoni sajuri. India-t ikko jalai, than ekko jekke more, than ekko nijej tani no pare. Ekkore pijor gocchong jiyen phone. Aro than nekkore oxygen dele puri phun delloi de muonot, nakkodi, otta nijej dette. Ejok hoi dedon, so ebol bedona. Tar nije poran dinedi corona rugir hai gele sajuri. To than ekkore baje bacche te ecche je oxygen delloi phun, hintu sibere corona akranto no oi je milebo. Ije guri than ek, thamuk nekkore goda phun dinedi te no oi. Ije guri so adha ghonta pojjonto phun di rage no pare je. Karon sekke bondo oi je, o oxygen-or obab. Indi oxygen no pai, ta ei je ekkore pijor gocchong mui, oi, se ghotonagan. Te tare hintu corona-i no dhore, ejo baji age sibe. Aro udinei ekku je ta mokko, iye, ta mokko corona rug oye, te theinei lab nei ar songsarot. Songsarot theinei lab nei, ei ta mokkore oxygen delloi de phun dinei di, sibere salan no pang. Ei tare akranto olo kina. Te ta mokko muri jiyegoi, te tara anjoni nakkuot o phundi delloi di muonot. Ei jot ek dagi guri pucchedon, bujodon. O, ei jot phun dette hani hani ta mokkore phun dette. Hintu ta mokko je muri jiyegoi siyot. Ei ta mujon muri jiyegoi. Ei tahole ije guri soy bol. Iyeni olode manobor olode motto dukko, kormo totto mote olode norok dukko, peredo dukko. Ei dugottun tumi otide ja hiju punyo goror, ei punyo tomar dhoromoro gurinei uguredi tulo. Kayik, basonik, manosik ja hiju attik punyo goccho, punyogan uguredi tulo, ottan monor sahoj. Ami punyo gocche, ami ar bortomane pap kormo, kayik, basonik, manosik tiridare ami pap no gocche guri thebar chesta guribong. Sot dhormo sikke ami ja pelong, guruttun pelong, ar grihi guruttun pelong, upodestattun, gurojonor borjon, dhormo guruttun pelong, ar boiyottun pelong, nana puroware delong. Kaje amar jibonan britha no jebo, ama jibonan ami sartok gocche, durlob manob jibon lab gorana. Ei monor bolan je rage pare, ragene rage je ei niti palibar jara chesta goro, tara Buddhist oi jeba, Buddhist ole tara sero bai dugot no jeba. Manuj eleyo leng adu, parangi hoj, nana purowar ongo poddongo hani tumi no eba tare hoide Buddhist. Jara nahi ontorot Buddho thebo, te seni no ebo, ontorot Buddho no thele, tar nana pura dukko do jagat e jebogoi, te ikke jaok. Ehenjan bela hoi dilunge hodagani. Ecche je Buddho jormo, Buddhor songsar tiyag, Buddhor je gyan pana, Buddhor je nirod oi jana, bekkani ecche dinno pobitro din, te ei pobitro dinor moddhe ja tumi punyo golle, ei punyogan olode biccho pranir proti tumi belle batti jale, bor magibe, ja hiju manjor ogyan manuj jigun agon, sei ogyan manujunor gyan ferot ejok, te porogalor poredi bicches utpotti oinei nijore rokka guribare para upojukto gyan ok, sot debogone je jingiri mottong jat, haron dirgo ayu gurinei thebatte tumi eto bor no makko. Dirgo ayu guri theinei te iyo monan gom age. 5 bojor pore judi 10 bojor bad jedi, 5 bojor pore judi tumi monan harap oi, sekke mole niriyo jade bajjo obo. Jat bej baji dibatte bor no makko, jugong obatte bor magibe de. Monan gom odo, be mui jekke morong, ecche morong, helle morong. Mui jekke sot gyan thedo, moribar age hoite jedokkon no morong, sedokkon mor sot gyanan thedo. Ar porogal bicche, punyo gocchonge punyoani monot thedo, mata pita, mok pua, lalon palonor ei punyoani monot thedo, pujolani monot thedo, moribar hure hure sot gyanan ferot pei nebe, mui deho thik gurinei guri. Joto din trishna hoi no oi mui, jonmo jonmantore mui sugor giri, santir giri, oprotirup dej, nada dej, ei odharmik rajyo, odharmik murubbi, odharmik dhormoguru, odharmik ma bap, odharmik mokkuo, odharmik bei bon lak no pedong. Bekkani geni, gyane, buddhiye, kole, kujole, sanyan ami lak peinei, suge santiye thedong. Poroborti ei je Buddho bekkani ei purnima dinor moddhe ja hiju punyo golle, ei punyor phole jadi madi tumi joto lamba lambi jormo obong toto hosto pebong, iyen tumi dharona guri tumi bor makko paile tumi otide judi bor makke no tai, ajjo Gautam Buddho sasonot ami no jebong, dukko mukti nirban, ami ajjo Mitro Buddhore hamakkai sebong, sanye judi tomar bor makke no tai, kaje tumi bor magibe, Tumi jadi madi, iyo kale ja punyo golle, iyo kale margo phol peda. Margo phol iyo kale judi no po, ja punyo golle iyen margo pholor hetu oinei, ei bobissotedi hompokke moddobitto poribaror moddhe jonmo loinei loi, dukko mukti nirbanor hetu oinei Gautam Buddho sasonor moddhe ejo, kale okale, somoye osomoye, trishna hoi, orohot obar ejo phol somoy age. Ei Gautam Buddho sasonor moddhe Bek punyoani egottor oinei tumi pap mukto oda. Bek punyoani sari sriti porosthan bhabona guri, ajjo ostani margo bhabona gurinei guri, punyoani bekkani sonyo oinei oi, ageyo nei, neiyo nei, zero oinei oi, oi atto domon, chitto domon, indriyo domon guri, obidde trishna ontorot na jeinei orohotto phol lab gurinei Gautam Buddho sasonot tumiyo bor makko, Muiyo jittur pare bor dong, jahate tomar trishna hoi par, hoi oinei tumi dukko mukti nirban jei paro, ei ashirbadtan dinei di hodagan ecche doge thum guri dilo. Ecche Bangla bojor 1 tarik, 1 mas, 1428 Bangla. Ingreji 14/5, 14 Sep, 21 Ingreji. Ei songsaror moddhe tumi duk por, dehogan doi, monan doi. Ar jara Buddho gyanan upolobdhi guri paribe ar. Jonmo hi harone jonmo oi? Jonmo ole hodokkani porjonto jala tokke pai? Sini jara upolobdhi guri paron, mon chitto guri jara bujei paron, Tara olode monedi duk nei, ei songsarot heyegan noi je dukkan, heyegan buro oi, pire pore, ar nana prokar jar umusse gore, nana prokar praniye hamre jebar chesta goron ba hamre jan. Senollai jedokkon je dada sedokkon ei songsaror moddhe dehor jala jontronattun rokka peye kiyoi nei. Sette Buddho tar dhormogan amol gurinei, sunine suni, bujibar chesta gurinei, jara nahi buji loinei loi, bicchej gurinei guri, dole dale palon goron, tara ei somosto jala kocche, ei sugo duk, dugo duk, moddobitto duk, ei sejanyen gurinei se somosto dukkunittun poran bola rokka pan ba ajeron. Sugo dukkan dokkiyen, ar moddobitto dukkan dokkiyen, ba dugo dukkan dokkiyen. Sugo duk olode protirup dejot jonmo lobak, raja shoktir obab nei, murubbi shoktir obab nei, dhono shoktir obab nei, sikke joggotar shokti obab nei. Ar tarattun hi man sommanor hono obab nei. Tara hi siyan hoide sugi agon tara. Bobissot hi obo? Tara siyen buli jeyon doi. Bortomane dehole suk bhog gotton, moge puoi, gore gariye, plane-e bode, sona rubo loi. Te ar otide hiyanye duk peye, siyan tattun te buli jeyegoi. Bortomane gyan hara oi, te suge santiye, alula dulala guri, dhon sompotti, mane sormane, dalabbor guri theleyo, tar mo mora duk, puo mora duk, miler neng mora, puo mora, sor sori, ma bap mora dukko, sebade siyen hoide sugo duk oi. Te aro ekkan hi duk? Osuk ona, ei nana prokar, ei buro ona, aki pet purana, ei pahena posrab, aga mudo ejana, iyeni olode sugo duk oi. Hajei, te a moddobitto duk do hajei, hiju gom gore, hiju banney gore. Te sare para guri har, sot eje dukko. Tare hoi moddobitto duk, begottun de dukko dukki, hade obab, thade obab, bazarot gele jiyen mone hoi siyen hini no pai, jiyen mone hoi siyen hei no pai, gorot gele bichon nei, debai dora nile sal nei, man sommanor obab, ei je hoide duk, tarattun oi jormo pire buro moron, ei somosto dukkoni pa pore. Se karone tumi bekkun sotorkota oi paron, oba no oba, iyen tomar olode bektigoto bepar. Songsaror moddhe ei usit no elo, ei songsarot Bonobhante ikko je Changma jador moddhe jormo lona. Na, mui ole bejal ai. Ei Bonobhante ikko jormo lona. Changma jador moddhe ei jormo lonagan hub hostojonok. Bhante poran bolatte Changma Buddho dhattu hono ekka balet guri parene, sitte jormo oine, bhante nana puror hosto pade te bajjo oye. Te mui rini sange ei Changma Buddho somaj ar achar bebohar, tara jebhabe sal solon, ar mor jormogoto hoite bortoman 56.5 bojor boyos, ei prai 57 bojor boyos purong olli. Ecche olode 14 April, June 21 tarik olode tin hom 60 bojor um. Kajei senor moddhe te mo sobabpan loi ar toma sobabpan, grihi jibon hoite bortoman nei mil nei. Te muiyo ei Changma jador moddhe hitte jomo lolungi pabor sasti bhog gora poribo. Ja hiju hosto gocchong, ojabi, odharmik, noide hamani guri ecchong, se pabor phole jonmo jonmo hi sasti peyong, siyan bornona golle sadharon lub dej moho jukto manuj nijore, nijor mon chittore domei no pacche, monor sobab buji no pacche, odite hi elo, bortomane hi gorer, bobissote aro hi goribo, se tinan kalor bisoy nineni odokko. Ihokale odokko, odit kale odokko, bobissot kal odokko. Se anya manche ei pabor sasti ek kale pap golle hi sasti pai? Siyan manche idu bornona golle sadharon manjottun bichchej jeba sombhob noi. Kajei, te senotte mui sang ikkini Tumi se thago, ecche judi ami ei Burma ba Thailand, je hono ekkan Buddho juot dhormo acharon gotton, raja hoite bekkun, sei dejot judi jormo lodong, ami Bonobhante ba mui sekke hi gollong, ijeb guri so. Te biggene joto purbar abiskar gore, biggene bekkani horoj, bekkani bipodjonok, bekkani dor gore para. Nijoro hoti, pororo hoti, samanyo gurinei lab oi, hotiyan olode bej. Senotte olode tomar sotorkota tha poribo, ei hodagani monot sunine suni monot rageba, monot ragine rage odik hoite. Juo Siddhi Bhante ecche 96 ingreji hoite nigiline nigili jonosobatte hoda hor, 96 ingreji hoite ei je bortomane 2021 ingreji, prai 26-27 bojor olli hodar hoda. Te hoda hotte. Hoda hoine te hi gore, hi uar por, hi khoti or, tomar bekkun hiju na hiju jana age. Senor moddhe, senotte tuo, hitte tumi palei no paro. Eto proman peinei, eto thoginei, eto laboban oinei loukik bhabe, eto thogor, loukik bhabe eto laboban or, tale dega jat kat oinei. Tahole tobu tumi hitte palei hitte no paro. Jemon iyo Chondrosene boi age, Moinya adamottun ikke gulhuali diya elo. E Chondrosene hondokke manuj, te nijei hoye. Gorot bhat keno pan, belle hebar nei, maj deja jaide horonga tuli, hat tuli. Ekbar maj hoi jai, jattun ek bodol mot hei pai, majtun bekkun tare de, ser paj jone te lungegi. Ta mokko hengeda hengeda lungegi. Sei Chondrosenore, Dolusurit tagode, jekke mal bejer, Chondrosen ecche tumi more, jedok tui mal bejoj, sotkora more 60 tenga de poribo. Te 1000 tenga bejile 600 tenga de poribo more. Te hoide sigun hi? Hitte? Tui dibe gide mon mui hongor. Ei je hoide Chondrosene tenga joma de doitte goi. Hono hono somoy 40,000 joma de goi saptai. Hono hono somoy 5,000 joma de. Hono hono somoy 2,000 tenga joma de. Ei se Chondrosenore tenga un joma guri di buini don ke Chondrosene aitto dor dan ba. Puyo biye bai gocchon ikkini, hodar hoda. Ikkine te Chondrosenore jal majje hole honna bicche guri mal maj majje hole. Sei Chondrosen ikkine ei obosta age. Tahole sannore onek manuj agon aro. Tenga joma loi loi. Aro mui tara siyonge, jinghani tara somajo bad tara no peba. Porabi. Tare ta tenga un joma lon. Ei sannonne Chondrosene bortomane tar poise dibo loddi guri no patton. Iyan Chondrosenor hoda, iyan manjottun sunye hoda noi, te hoye de more. Ei senotte olode so, te mui tomare biggene joto purar hoda hok, Buddho bhikkhuyo joto purar hoda hodo. Hono hono hoda biggene holeyo ei sotkora 40-an thik gore 60-an bej kom oi. Hono hono yo 70-an thik gore 30-an bej kom oi. Buddho bhikkhuyo hoda hole, ole onno ole, hono hono Buddho bhikkhuye 100-or moddhe ole onno ole 100-an borbad jai, thik no gore. Ole onno ole 90-an borbad jai. Ole onno ole 20-an borbad jai, 80-an thik jai. Ekmatro Sommok Sombuddho te utpotti ole prithibi jogodor moddhe, jogot guru. Ar dukke poran bolare hingsiya, ibe mor sotru, more ibe hingse gore, ibe more jonmo jonmantore sahajjo gore. Sahajjo gore de ibere mui upohar gori, more hingse gore de ibere mui khoti gori. Sei somosto mon manosik, heye pregat pele dede jemon tinno puriye, sannye hone bekkani pele di, khoma, moitri ba upekka chitto loi te poran bolare soman guri te upohar guri jedok oi Buddho, te upodes dido. Ei je Buddho bade hoda hole bekkunor bej kom oi, kintu Buddho iyen bej kom noi. Te tumi se thago, hi hong, mul mul hodani tumi monot rageba. 2000 ingreji de somosto ini January mas hi hoido? Hoidonge, monot rage ne nei? 2000 ingreji bo olode sotkora 85 bhag nirapod noi sara bichor moddhe. Ar 21 ingreji bo 97 bhag nirapod no thebo. 97 bhag nirapod no thebo, jodi prithibir moddhe jodi bibhinno durghotona loi jodi 6 koti manuj no moron sompokke. 6 koti, te se hoite ar ek hoda nai, prithibi bukur moddhe jodi ei 600 koti manuj Jotokkon ajer no on, sedokkon porjonto ekkan no ekkan, ekkan no ekkan dega dibo. Te 23 Ingrejibot jodi, 22 Ingreji, 21 Ingrejibot jodi sotkora jodi 95 bhag nirapod no oi, 22 Ingrejir obosta hi oi pare? 22 Ingreji 100 bhagor 100 bhag nirapotta nei, mui siyen dekko. Ei 2000 Ingreji age hoite arombo oye, 28 Ingreji porjonto iyen hub bipodjonok. Dharmik, odharmik, gorib taguye, sikkito osikkito, posu pokki hoite bekkunor olode ei bojorun hub olode durbhagyo bojor hoi. Iyottun jara mori jori je jai, jara baji thebar, 6-7 mas kiju den bang reni thei pare para, agaj pada ledi ujonye lamonye reni thei pare para, to 6-7 mas somoy bo pei paron. Ei se karone olo tumi ei bipodor moddhe tumi so honna tomare uddhar goribo, ha ajai tumi ago. Je hono jono ajai thei nete tumi uddhar oda noi, ar ki di toma ajai tumi thei paro ne chesta goro. Buddho raja, Buddho binoy niti sigine sigi, seni tumi jodi pale paro, achoron goribar jodi chesta goro, tahole tumi obossoi ei mohamarittun dehogani rokka no hebong. Tumiyo no heba, muiyo no hem dehogani rokka. Ei mohamarittun, corona virus ba noroli virus, nana prokare omonusso rog, agajor upodrob, ei deba para hoite ogale ei luk hingse ogyane lappabi oinei oi, guli maramari. Se somoyottun jodi tumi ami bekkune rokka pei, hintu moronottun hiyo rokka pedong noi. Amattun morao poribo, ama muribattei jemon gom manuj, hono kale te jibonanot te pagra no gore. Pagra gorana tar obbes nei, bongsodorot ba tar. Se manujore jodi ogrim belgulo lageye de, se manuccho, pagra nei de manuccho. Tare jodi ogrim belgulo tenga dile, ba buiyot jala lageye. Ogrim jodi tare somajo agede dano tenga dile, te hamakkai dibo. Dano te pagra no goribo, karon lageye de. Iye sira iyen tumi ami jogodor moddhe jara jormo loye, tara bekkun bobissotedi muribatte ami olode tenga di thoye, orthat kormo guri thoye. Jormo oye amattun mora puribo. Ei somotte ekbar muribatte chesta goro. Bhogoban Buddho Tripitok Sastrot age protyokko gora oye. Jara nahi somosto bhobo songsar, lub dej moho, ar dhormo, pire, buro, moron dugottun je rokka oi pacche, tar ekbar mora puribo de, didiye batte muri no ebo. Ar jara lub dej mohottun, tara jedarattun jedara agede 10 jormo kormo, siyenore te aro 10,000 jormo bana. Agede jattun sat jormo, te sonna 2 lokko jormo hama bara, obokormo gurinei. Tahole se unotte olode kothin bepar, moranar pore jormo, jormor pore nana purua dukko, dukkor pore aro moron. Ei guri piri je suot pakke he tha pore. Ei tumi tomar somosto iyeni tomar ugure nirbhor, ei mohamarittun, monanottun, ei mohamari bichchor moddhe oye bekkune goradon. Kintu Buddho mote ei mohamari niyom mani solana usit. Binoy raja dhormo, rajar aine olode ain mani ana soli usit, dorkar. Buddho bhasai olode binoy, binoy manana usit. Te binoy mani ne mani, ei mohamarittun jodi tumi rokka po, ba por, otit hoite bortomane por, bobissote diye peba. Kintu peba de, jodi Ponchosil no palo, mode bange thago, ho, hingse hingsi goro, haba habi maramari loi jodi jorito thago, somosto alsi gurinei utpadon no goro, poro madat jodi saj guri ho, majo madat, suguro madat, uro madat, sagolo madat, manso madat, jodi saj guri ho, ekjonore rokto pele dinedi, ekjonore poranan pele dinedi, dehogan beji hine jodi ho, tahole ei mohamarittun rokka pana hono sartokota noi. Te dukkopunno norok, ar dukkopunno pret, dukkopunno pret, nana puror jagulukkiye dukko, tijjok, nana puror osohay, ongo potyongo, ekkan noi ekkan nei, heyettun, sanyon gurinei tomattun dukko pa poribo. Sen olai Buddho, tar dhormo sastro, Hono poran bolare tar sijjo mondoli dhormo bujje ba dhormo no bujje, ar nari purusore dirgodin baji thaibatte Buddho te upodes no de. Te hoyede monan bodolo. Tumi judi harap mon thai je, harap monan tumi tyag gurinei, tyag guribar onne chesta goro, gom mon, tumi ei gyanor proti, tumi ogyanore dabe dinei, tumi gyani o, te tumi bhul no oine tumi pondit o, je gyanan peba, onnai bhabe se gyananore tumi obobyay no goribe, tumi jukti songoto bhabe gyananore tumi laro. Gyananore ei bebohar gurinei guri, ogyan durbol guri, tumi jukti moto gyani o, hondokke jukti, je gyanor darai kormo guribi, se kormo loi lub homi eje, hingse homi eje, ogyan moho homi eje, jormo piri, buro moron duk, seni homi eje, ei jen hoide jukti songoto. Jemon hega sagol, sagolan hega oye, jothesto dar nei. Ekko judi silot nitto gojile, sil loye hoi jai, sagolano hoi jai. Sagolan olode da simsimmi oi jai, oi te nitto goja pore. Siyan olode jukti. Te kaje eiyo gyan, Arjo Ostangik Margo ba Buddho grihi niyom. Ponchosil jara palebak, porokalore bichej gurinei porokal age. Ei porokalore age hoinei oi. Dukkonore seinei se. Ei dukkon haror priyo noi. Haror iyen suo mongol noi. Bekkunor kumongol, bekkunor omongol dukko. Ei dukkonot olode mon chittobore gojana. Mon chitto iyen goille duk pai. Tui siyan no guri, ubon goille duk pai. Siyan no guri, holonare sa, ei ham gurinei ei obosta, omugore sa, ei ham gurinei ei doja, omugore sa, ei ham gurinei ei bipod. Ei je dukkonore nijo monan gojinei goji, ei hega sagolan dar gore para, porokalor proti bichej nei, dukke gyanan nei. Ei je monanore dar gurinei porokalor proti bichej, Buddho dhormo songho, ei gyan, niti ba ekotaboddho, siyanore sroddha gurinei guri monanore judi darele, tahole te simsimmi obo, te lub dej muho, poran bolai duk pebatte, je monan moddhe ei ogyan ba obidye jiyan ojebo, siyanore puduj, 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 puduj datta loi jemon peja hoja habi pare, ei sannye te sini habine habi, siyanore dongso onne te sang sangiyo te sotto dhormo gyanot boiyaran jemon agoje agoje uriyer, haror bada no maner, hono jono ninde prosongsa no maner boiyaran, somudrottun urile te jalloi jalloi. Je jindi jebar lage jalloi, haro hoda te no maner ei boiyarane. Ei sannye te, ei songsarot raja hoda, ar je rajai hoine pap no goribo, dhoniye hoine pap no goribo, nariye hoine pap no goribo, puruje hoine pap no goribo, hungi tungi lagile pap no goribo, porosongsa gorine pap no goribo, oboprochar durnam tange dile pap no goribo. Boiyaro dokken te icche mote te sari ajjo sotto loi te baji baji te thebo. Ajjo Ostangik Margor pode, tahole tar suk, hi je suk oi, ekmatro te hobor pebo. Te senotte olode tumi hub dole dale thago. Ei obosta do tumi nije degor, ikkine songsarot upolobdhi gorana olode kothin bepar. Sohoje ikkine bujo, sohoje hobor por, songsaro hobor, kintu upolobdhi gorana haror pokke sombhob noi. Songsarot hi or hi no or, ei nedo jukko ine mobile-ot bekkani degor. Kintu hi karone hi utpotti upolobdhi guribe harottun gyan nei. Ei je gyanor obhabe olode tumi eto proman pela, ei haman goille ei anya santi oi, ei haman goille anya doja oi, proman binei tumi palebar obohela hitte goro? Ekmatro ole tomar upolobdhi guribar gyan nei. Upolobdhi guribar tomattun ei shokti nei. Ei je punyo shoktir obhabe tumi olode jiyen goille santi pai, siyen gotte obohela ode baddho, jiyen goille dukko pai, siyen gotte tumi hajar lakh, lokkho tenga dinedi. Hitte siyen aro hitte guri paro? Orthat te baddho gorette oggene, oggene baddho gorer. Sugurbo birat sela oye ba monjokka gurinei te bera. Nije tumi dego, sugor pujiye somajot ago, muiyo agong, sugor pujiye somajot monan no theleyo. Tumiyo sugor pujor, hodar hoda. Se somajot muiyo agong, toma somajot jekke agong, beboharik bhabe. Aje bekkune degi sugoror obosta hi. Jemba sugor, budiye budiye bana hele manuccho jini oi sini ja pore. Jini oi sini ja pore. Te jekke bana hebo, debar nei ar. Tahole suot, ei, karon kormo phole bol age, buddhi nei, era age, gyan nei, uliye nagal. Shokti age, angul nei dhoribe. Te ei se karone te manuccho adot dhora porinei, manuccho jini jar sini hor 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 pai, sugojji. Hi doja obo ta, je obostai tare nejadon. Hamakkai jibonan sai, tobu itte te dei no pare, te bana he tang hocche. Ei obidye, jormo jormantore jara pap guri ecche, tumi ho, ami ho, ba ama agedi jara jiyon doi, ba ama agedi poredi jara ebar, jara papor phole jormo lon, ei tara punyo dhormo bana hiye suguro dokken, ajar por deleyo te obidye tare sari no de. Obidye tare mare felebo, felebo. Tare ham baje dibo dibo, noi de hamani baje dibo tare. Ei senotte olode, ei punyo ham gorede, ekmatro ei senottun hono ekkena rokka paine jotheshto gurinei. Ecche hoda hole suno suni noi, hoda ar hi hom. Bohu hoda ikkine bodollo, hobor pele yo hoi no donga. Jemon iyot, ekka guri upoma duong, Uttor Pabalali upoma. Ei, hi nang ar no pang bekkun manuccho. Jare nang pang tara nangan kena guri duo. Juni. Juni beibo, sigon beibo. Ta mukko sigon dagode hoi dillo, tar hi doja obo? Tara bap ma obohelar harone tara bo anile, hammo mili. Jotheshto hammo, sibe gele ek korma oine mori. Mori jeinei te mui hoi dilunge, hi hoi dillo, ede de muk ta jinghaniyanot aro jebo are bode. Ta je kormo agede. Hintu jana poribo, sibe ragade, hintu iyo jorme judi, jani na jani judi te mukko rage pare jikkol loi. Tahole bobissotedi je ara poribo oi tattun, kormo bossai noi bicchon ara poribo. Ar ha hoda hona sune akko anile sibe yo are lage kini aro. Sibe je dabade are la. Aro tinno ara poribo ta. Iyo jorme judi te aro no loi, aro bobissotedi te ei kormo totto mote ja dega jai, jedokkon aro tinno serbo, tinno muk no arai, sedok gulo te mukto no obo. Iyen olode kormo phol. Ijeb guri sabo. Ei, senotte te judi bejara kormobo homei paillo, hondok guri homei paillo, kintu te do ar hono promotion no eje, hengeri pobo pale, hengeri buro mabo pale, hengeri bale do, se hidendi gotte hi hodo no eje, bejara. Otto si judi lodo te, judi dudango pale do, 7 din, 9 din judi te dudango pale do, ar ki di otto sil pale do, ba bojoro moddhe hom pokke, oduk oleyo do edok din tha jai, mokko morinei, hani hani, 7 dinne bidi jon jai bejjon hono ham no gorong mui. Ei todrup, gom diniyo judi mok mojje, sanne onne judi te somoy bo hade do, bojorot mui bile tin bar sromon ong mui. Hom pokke ekbar sromon ong mui, 15 din te mui mui. Seno mojje dudang hengeri kormobo toledi bolo. Kormo do sai noi, tomare do agedi hoito. Kujol kormo goro, okujol kormo goro, kormo hono boi no jai. Toledi pore de. Te hamakkai toledi pore, boi no jai. Ei sibere boi no jai, tare uguredi udona se. Jemon ei madi hono hoi no jai. Ekkan upoma dongotte. Madi eniyan dego, eri guri. Ujiyo do dege. Ar bana o do madi nei, bana her agede. Madiyan toledi ucche de, herani uguredi ucche de. Ei jani onno kormo, judi gom hormo gojje jai, te gom hormobo banney ham golle goman toledi pore, te pabo sacche, dugo sacche an pa jai. Ar judi banney ham gora jai, guru kormo bade, tugi dagi kormogun judi gora jai, tahole ekkan duk pebe. Pudut guri Sadgurur ubodej sunine suni, ba nije upolobdhi gurinei, lak peinei ba deinei suninei, dukkun bujinei te judi soseton oi, Ponchosil dhormo dole palai, dole dale nijore judi rokka guribatte chesta gore, tahole oi okujol kormo toledi holo, kujol kormo uguredi udine te sorgot jei pare. Ei je karone Buddho Tripitokor moddhe bekkani upoma age, punyoban manuj norogot jeyon, bul buja bujir karone, pabi manuj dukko mukti nirban oyon. Siyeno proman age Buddho dhormot. He Ojatosotru punyoban, bul buja bujir karone, punyoban toledi dine, pappan uguredi tole, Lumbini norogot te agegoi. Ei, tahole, ejek guri so, ei, Debodotto, 999 jon manuj kemne te dugottun ajir oi jiyegoi. Ei sannye onek Sanda Gundu, sannye becche, miliye, Sanda Gundu morot, onek mukto oi no jan na, oi, hintu kormobo je roiye thatte puriye kormobo. Orthat monanot se buk guri no jate hari rang hocche. Jemon tumi judi iyot edi jo, pottanot sagor idul agon, Ubot succhen succhen iddola agon. Pottanedi do adi jebagoi. Iddolabo de thebo. Hintu iddolabo tumi punno diyo de, ekko pale jebagoi di. Noi tumi diye jeba, noi dagedi jeba. Hintu iddolabo de sot thebo. E kormo yo sannyo de, so kormo bore pele jana. Bujile do kormo bo. Obo kormo tui sot thak, jot agoi sot thak. Tore mui loge no nimi. E sot thebo, tui tara guri no mile go. Eibabe guri kormore olode pele jai di. Te ekmatro Sommok Sombuddho bek kormo unore te hoi gore de. To sugi tagi na to sobur oye, kapur oye de. Un bekkun. Tumi ami, tumi ajar, tumi orohot obar chesta goro, ba orohot o. Kormo un no pure. Ui pele jana kormo bore. Tui sot thak. Ar jekke pele jebe tore lak pebo ini. Te lak no pebo ya. E, te anye gurinei iddolabo to tomare honno lori lori jani. Tui jodi iddolabore diye jai, ba dagedi pele jai, kormo bo jot thebo. Ar jodi jot jeinei de iddolabo udur olo, u agede hodai jai dole no obo ar bale, bada hebe, utte moiddo. Ei je sannye gurinei obo hormo, agedi gocche bojong hamani, monot tuli tuli jodi gorile, ei sekkede hobal puribo. Ei dega hobal puri jebogoi. Hobal purede olode ei di puro are. Ekkan olode dukko bade, hobalanot ahom bajile je duk, sittun bej duk morono doja bo ele. Ei je hoide hobal purana hoide. O sor hodo bajalot gele te puri jaide hobalan. Tar age puri jaide monan. Ei senotte hobal pura duk hole sen bekkune bujon, mon pura duk hole je manje no bujon. Hoi hoi ubbey nei je mon pura duk hoi. Hintu siyan olode mon pura duk. Mori gele hobal pura de, hobalan puri jaide. Ei se karone olo tumi ikke sotorkota thago, bekkun ei district-or moddhe dega jai, ekko dolle jai, 7 tarik April-ot, ekka guri rini seyo, 26,000 hectare porjonto bui ek sije dhan nei. Se hoi no pare hundi hi oi, khub sinte elung muiyo, tomatte, iyot sangadik guri sinte elung, je mohamari, ei janye guri jonmo der, se 5 mas porjonto. Poddoti toge jorani bar chesta golle, ekkan na ekkan bekkom oi. O beotte guri jorani otte sele bata diye pore motto. Tenga jadok, poije jadok, ki ar gotton? Sannye hosto gurinei royong, nije tumi hobor po. Te bekkani doge dage gora jai, jorani di otte, te jorani otte jekke plan program guribo agojor, purut gurinei senore aro bondo gora pore. Hitte bondo gora pore? Karon hotat gurinei do dinedi judi goda dongso oi jai, eh? Het kitti judi dongso oi, tahole jorana na diye nuo anane bala. Ei senotte ani bette chesta gora pore, arambo oile aro bondo gora pore. Emon ekkan poristiti pora jeye, ei senotte olode tumi je uno puro are, ei tenga poije obosta tumi so, odinye bijor goccho, na na kiye, 60 62 79 16, tumi do ar mottun ekka hobor peba, nitto ejo ejo. Jagat dekkonge, ei je iyot dekkonge, ei iyanot dekkonge, 72 73 16 te, hodar hoda. Ta ei idu olode 48 tiya 49. Boro Horina bazarot olode 46 tiya dor 16 te. Adam beja olode 41 tiya, adamot jara hena puron hindu dokke dhan agon, tara 40 tiya dor tara sol bejodon. Hono hono jone 45 tiya sol bejodon. Ta ei obosta ole tumi so bobissotedi je hono jagar moddhe 2000 ingreji do hoi durbikko edokgulo no lun, durbikko no otte olode bigyanor ekkan obodan agede. Pani diba dibatte somudro songsar boja jine para loloi jai banei. E dejottun o dejot khaddo ano, agedi plane banei. E sini loi durbikko no otte, hono hono jagat. E jenotte olode durbikko oye mohamari, oi durbikko bador attan no porette ei karone. Judi jahaj banei no jangotta, plane banei no jangotta, hono hono rasta poja baja purno milung bador ade. Ei je se karone bigyanor olode obodan. Ei je karon, tai kine tumi so, sei bigyane ja hiju, ei gom guri oite sar, sei gomani bigyanor adorsogani loinei loi, jedokkon jeda thai, nagottun nije ikke no puroi, sedokkon chesta goro, Ponchosil ikke do tomare hoyong, ikke do ho no pore ar hudi hudi. Hudi hudi do hoi dong mui tomare, sohoj sorol bhasha loi. Ei Ponchosilore soron gurinei, dukkonore soron gurinei, Ponchosilore monot tulinei tuli, silo banei paronne tumi chesta goro, ei je hengeri bajibo, se sinte no gojjo, homole ami moribo, se sinte tumi no gojjo, gom oi paronne chesta goro. Gom oi parile side no gojjo, mui side no gorong. Mui bana side gorong olode beboharik bhabe. Hotat guri judi mui mole, onek manje hiyongani unnoyon gotte lenden age tenga pan. E tenga un no ebakke mui mole bana taratte side guri dong, motte side nei. E motte jatte side no gorong mui. Ekke uju guri hodo gole ikko hon tor 100 bak golle ek hotta jemba no dege, semba, settoman sinde no gorong mui. Ije guri do, manuchchun ije ekka side guri dong, ei pagara bo. Te tengaun no dilu hoba, gelo. E bana diyen hobakke. Ami hudu juni mo holeyo. E bana diyen, onyo ekkan noi. E je karone olode, somajje olode sintegan thaide borabor. Sannye gurinei tumi bale doba. Te ikkine olode, ei juni tuiyo hub sotorkota tobe bore hoi. Te ecchoi tobe bore hoi, ekkena bekkuno dorkar kormophol hadana. Bojoror moddhe hi ar goribo? Te dukko do dukko, te mugarai. Tomar hi santi na? Tomaro dukko. Te kajei, tar ekkena hoi bojoror moddhe, ei bojeng major moddhe je hono iyot more do sob somoi lan no pai. Te ei bhikkhuune jogajog gurinei, jai oi do dinun haje jai oi, te ta poboyo hub ekkan kormo harap. Ta poboyo judi ekkena buje para oi, buje para judi pare, ta pobo loge tara otto sillo dokke ba, paile otto sillo no, probijjo okke, no paile otto sillo dokke ba, te edo okto no ole. To bebore, noniye to sikkiso bore, ekkena tui probijjo oi ni oi, e bhante unottun, sot dhormo sikkya gora baje ditto, ei jadi moddhe, bujjoi ne no bujoi? Siye siyan olode hub tore siyen hoi dong je mui, boittokko tottun monot age ne nei, iye olode kormo. Kormo phol. Sangadik atte jinis. Ei senotte hi ar goribo? Jemon ikkini toma boiyo, guro biyo dot hoide. Te ikkini olode, toma boriyo tottun je ekkan bibesona gora poribo, ar hi ar goribe, te hadene no hade thik mangan nahi guriyo modo hotal modokke. Modokke hotal ole do hudu bo adon no thigibo. A modokke judi hotal no oi do adibo parapang. Te burire tor emon ekkan ham gora poribo, ei buro boyojot te rana bara gorana, ole onnole tui thik mange judi hade ekka thik mang guri siyogoi, beye beye ma boloi je hono ekkan gorot tarare par gora poribo. To bebore, ar to bebuto, ar to mare, ar tinno guri municcho. Je hono ekkan gorot tare par gora poribo. Nole ei ma bore seinei se. Siyen ole ei boyojor moddhe bejeri je hoto dukko par, hoto jala pora. Aro judi hotat guri judi te ei rana bara goro songsarot achoron gotte gotte hotat guri murheni ode muri pare. Tade borine muri pare. Siye monan do thik tele do thelo, no tele bejeri aro dukko pebogoi. Senotte olode, ei tomar, ei uttor dokkhin jemon side nei, pub pojim side nei, side doye side nei, meye side nei, sei mabore ekkena gurinei, beye beye tingmang gurinei, kibabe gurinei ei jibonanot, te ar 3 dineyo muri pare, ba 3 bojoro baji pare. Ei boyossanot tar ekkena hono ei deho sukko hono ekkena di parone, tumi ekkena tingmang guri seyo, beye beye. Te tara dibak pudi, toma gorot adile somodokkoi, ar no adile ma bore bebosta goro. Na, tare dele, ontorottun sherwani pocche de dokken pon guri pani jore. Toma mabor obostan dele. Jemon badi, borgot nei mili, badi dola moja, borgot nei. Aro senotte olode hub mono hosto bar. Sitte olode tumi siyen olode bej no hom tomare, siyen ekka beye beye tingmang gurinei hi bebosta gora jai. Iyenor moddhe jahate te ei battan ranne, ba ranibar okto, hi loi, hi ton rani, hudu be mui nun mori sinte guri no pai, bhat pilebo jahate dori no pai. Te tumi tare saiyan hono bebosta guri paro kina, tomar ektal punyo obo. Ogur punyo obo tomar, ei mabore judi ei jibonanot saiyan judi rage paro. Ei je, sette olode ikkini, te hinjam hoi dongotte hodagani. Te sette olode proti jagar moddhe, te bekkunor ma bap agon, ei bei bon agon, puoji agon, gedi hudummo agon, bekkune tumi doye gora gori goro, iyan bade hono upai nei. Agedi hoi dong sombhoboto 2000 ba 21 Ingrejit je onek hoi dong, te hi hoi dong? Ei songsarot punyo hamo, pappanore durbol goro, unnoti goro, goribbenore tumi dabe do. Te mui do bibinno iye gurinei je tomare nine nije ekkena jamalat agong. Te kajei ikkine tumi je jiyen gore umille Debasurit jeyong, motor bisoy nine ni peyonggoi, bekkunore no hong. Karon je hoda hoine no sunibo tare andaj no pang, tare hoine lab nei. Ekko manuj peyong dori, mok mare, aro sagor agon mok mari, tarare no hong. Mok mare, mot khai, ekkan tali mali no gore. Ei jore peyong dori, dori peinei be, ene no dagong, te moi judi. Jeinei je hoi dilung, Ekkale tumi ama purbo purusor bhasha bore bede hei no paro gori. More lak pelo to abe. Ecche 6 ingreji, 7 ingreji lak pelo, 5-6 ingreji. Se hocche te mod bangei dine tare modtan ille hi obo hollo. Sekke te 10,000 tengar malik noi, ikke bortomane 5 lokko tengar malik. Ta abe. Tar dole hadon. Ei, aro te je mukko loye, Mulima Oja mile. Milebo Mulima Oja ne ekkan hi oja? Mulima Oja noi sombhoboto, ekkan hi oja. Ete milebo olode bari aillegi, bari lokki. Se bobo anyon dore tara dona udo de, ortat utpadon oi. Sibere mari pidi hangelo jamani padi de. Gorot jai. Ei sigunore hakkon bujeilo. Te bujeinei buje hanilo. Sadok ete. Motte mod age tor, sombhoboto 3.5 bodol lage, dole no sangor, no degongor hongor, habor dak hi age. Hoide ene age hor, 3 bodolottun bej dole hoi no parongor. Rannye ekkan age, he, hor age. Te motte sini pele de goi ja. Te pele de goi mottani. Pele dinedi, te hengeri gom obo, hengeri tar suge songsar jebo, hakkon holung. Ei idu ene sromon oye sombhoboto, sromon oye, te sidu hi hi gora bajedon sini gorer, apatoto. Gom obar chesta gorer, ikkini. Ei senotte olode, te judi gom oi pare, tabe je 5 lokko tengar malik oye, tabe malik ba te malik. Aro bare, tara sompotti aro abujibo. Be, tumiyo, agedi tumi nije dego, Juosit dibande poille poille nigili nei. Te tumi jekke Ponchosil paliyo, hondokke dole heyo. Ponchosilor jekke birodita goror, hondokke tomar obab onotonan ecche, jala poran ecche, nijei tomar obiggota. Mor sek toman, tumi gorot homole sidol no tai, hon tarigot nun suru oi, siyen tomar obiggota age, mor obiggota nei siyen. Kajei sedokkani jala iye peinei, tumi aro nuo gurinei, hekkettiya, ei gajo surumot ba sadrat, boda barili, buro hekkette goi, morottoi, rikso pire bej tarattun. Dibe de de bile emon guri dibe de, purol loi mugoille no bange. Te siyot dibo te boda baribo. Boda bari buro sogunore unde de de buro gorome, buriror purun uri ja. Aro dole dale soguno loge song goroi. Ui hekkette o te bana tutto diye udi habe dagidi ada. E te dorotte madi ani goli jenne te nigillo. Buri soguno loge boda bari soguno loge sogur ugure uri jeinei, umdede aro soguno loge song goroinei te uri jai. E tumiyo buro, buri hekkette dokke oyo agede ene song goroyo. Ponchosil pala dokke de bekkun song goroyo uri jebare ora. Nei buro hekkette bo ine hurumot somine goda dibe de nigili no pare ya. Aro hurun uri jeyo. Te nuo guri aro tattun song goro oye. Tumiyo kim, tomare degongotte agede Ponchosil paliyo song goroyo hekkette. Boda batto hekkette oyo de ai. Nei obidde otte noi, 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 dibe di obidde goda, noi, iyot noi de. Iyot tak tui aboda porba golle obe, mui tore ekka dibe do. Obidde otte tui aboda sorgot jebe. Sorgot jaide pottan diye na di mui adar habe mai obidde otte. Iya ekko sugor bejile 17,000. Sugor ikko pui na. Ar sugoro besa golle 3,000. Ek bot jodi sugor ni pare, thega do, dosso sugor 3,000, 3,000 bele 30,000 tenga lab po. Ar hodo subide tor hola bagan gora potto noi, hatto no ja potto noi. Dilo hekke dile dibe hana bor agedi. Ortat tenga pebe, sujukko guri dette. E more rebor. E te tumi bekkun eriye beri giya bekkini. Hada bo, tulo bo, sere sere sobar bo, bor nei, degongotte mui. Bana bana langda ungda gocchotte. Hono habor subor nei. Ek dak hada bo. E aro ekkine tumi nuo guri jodi aro tumi Ponchosil palibar chesta goro, ba palo. Hekkette bo, buro hekkette bo do, aro tumi song gori gela goi. Jemon ikke nuo nuo mane jodi sil pala, tara loge tumi aro ikke siloban oi gela goi. Buro buro. E buro hekkette bo do. E siloban oi gele goi. Jekke hekkette bo ino dibe de de. Te buliyo tattun mattul nei. Aduro nei te bangi di no pare ya. Debabo jor dile, joro pani te golile te nigili jan. Iye obidye manuchunore bipodot pelebatte poramorso dede te uddar no oi. Hekkette bo jemon ta mukkore dibe di. E puo di juttu te nigilebar se dam nei. Agado pani loi te hono hono hekkette bili 3 bojor song theban. Hullo iye bo madi ani no golede. More iye hoyede, songora hoyede, dodoro songora. Te e senotte, jatto hino se dam nei, dibe dibar se dam age, nigilebar se dam nei. E obidde ye manuchunore olode bipodot pelebar buddhi age, shokti age, ar hujol age, nigilebar bol nei. E olode joro pani ye, jemon nigile hekkette bore hoi dilo, e obidde jeni tumi tomare bajei diye, tomare no nigilebo, bipodot pelle, uddar no goribo, ekmatro olode tumi sari ajjo sotto jor, ei Tripitaka Sastro dage, ei sari ajjo sotto jor loi, Ponchosil dol loi madiyeni gole gelo, ortat obidye, lub, hingse, ogyan, porospor sotruta monobhab, moitri nei, te utpadono jinisseni ekko sate hana, durniti gurinei jibon jabon gorana, ei seni olode doi pelok hoise sadra, doro madiyeni doi pelok, ei Ponchosil dol, ortat sroddha dol. Ei gyan buddhi, kol kusol loi olode tumi senire dhongso guri parana chesta goro, songor sekke uri jabo, kek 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 guri bero ebol agoje agoje. Ei bodo boyere boyere bero ebol tumi, mukto agoje agoje. Ei senne te ekkene bujei dilung, te senjam, koi dong hodani, te ekkene jao, ei joto puroar, abode jok, bibode jok, ei genitte olode manosik dukko nei, ar joto puroar suge jok, santiye jok, adroitte paglatte olode santi nei. Hodagan monot ragibi. O jotoi bibode jok, jotoi agatte jok, mohamari jok, geni pondit oitte manosik dukko nei, iyen monot ragiba. Sari upai dukko nei tattun, manob kul, sorgolok, dukko mukti nirban patte tattun sindi age. Se rajyo sotto gyan obossoi o poribo, bortomane jodi hiju oi. Ar leng adroitte joto puror santi, protiruk dej, dhon, ala jala, dibbo sompotti to pani nala dokken. Adro paglatte hono santi nei. E todrup ei mohamari joto puror age, geni byaktitte olode jormo, ei pire buro moron, ei dukkonire seinei de sob somoi mohamari. Jogodor moddhe je jormo oye patte mohamari. Je jormo oye patte olode durbikko. Ei siyanore monot raginei, sei durbikkottun uddar obatte ekmatro Buddho dhormogan achoron goro. Ei Buddho dhormo achoron goro, judi guri paro, tale laboban oi jebagoi, tale ham baneba. Te ikke jao, 10ta, 10:30 bajilo, ekkiniya. Odit hoite bortomane ja hiju tomare hoi duo, te sini bastob do or umilera maicchettun no hodon, honne henjan obo hongor hini, honne oi. Tara bile judo alap alochona gotton, bhante hoi diye jogajog di bhante, 2000 ingreji, ei 21 ingreji o nirapod nei dega jar, te iyen jan hoi deyon, ei hoi dedon jekke, thik olode iye, te tumi jodi geni o, tumi geni obar chesta goro, geni oi paribi, pondit obar chesta gorle pondit oi paribi, suk santi nirapotta giri jodi obar chesta goro, suk santi nirapotta giri oi paribi. Te kaje iyeni loi lamba lambi ijeb no goccho ar, tolona hinjan age, dobona hinjan age, pode gade, nana purua chitto sonchol oi, chitto jaguluk oi, somaj niti dhongso oi, nije sot dhormottun bijidi jai, miccha dhormo loi jorito oi, se somosto alap alochonagani jittur pare gora guri no gojjo, jotoi goro totoi, gu jemon jotoi lare totoi poja bai nigile poja, jedok lare sedok bai nigili, tum bajjeni jedok lare sedok, tum bajjon tum bai nigili. Ar e todrup lub dej muho jinis jotoi lare totoi tomare gu bai nigilibo poja bajoba, gom jinis jotoi laribe totoi tumi tum bajje eba, te kine jao. Odite jingiri hadelong, hobade tumi bortoman hoite ei bichchor moddhe debogon, jogodor moddhe siloban manuj agon, bhikkhu agon, ei sromon agon, ei mile agon, morot agon, prithibi bugur moddhe siloban agon. Se silobanor sotto kriyar darai tumi pobitro sot debogone ei sara bichchor moddhe sudu tumi rokka pele odo noi, sudu ami rokka pele odo noi, sara bichchor moddhe ei mohamari iyen, lub hingse ogyan, sotru mitru, ijen no gocche gurinei mohamari iyen, jahate Buddhottun bor magibe. Te Musolmanune tara Allahtun bor magodon bekkune, tara Allahtun bor magodon bekkune, karon tara Allahre manodonne. Te ei Hindune bor magodon Mahabrahmattun, ar Khristanune bor magodon sombhoboto ei Jisuttun, jara nahi Chandra Surjore paladon, Chandra Surjore manodon, tara Chandra Surjottun bor magodon, orthat je jare mane te tattun bor magodon. Tumi ami jekke Buddhottun, Buddhore ami mani, Buddho dhormo ami bichej gori, ei dhormo bade amar upai nei. Tahole Buddho dhormo songho, tumi Buddho dhormo songhottun tumi prarthona gurinei, sot debonore sakki loinei loi, iyen odite, bortomane suni, bobissotedi jahate iyen no suni, ei andaran jemon bel dubilegoi, andar oi, benne belan jekke udile, hodang dang guri por oi, ei mohamari bichchor moddhe iyen olode ekkan andar, ei andaran jahate bel udi, gyanor bel tuli duon, ei sottor bol tuli duon, sot debogone tuline tuli mohamari, ei jadi madi mohamari iyen dhongso oi jokkoi, joto puran manuj moribar agon, se onujai manuj bej, ekkale na ekkale, ek hitti na ek hitti manuj mora puribo, siyen tomar amar mada gomei ne lab nei. Te jara mori jebakkoi, tara kibabe sugi obak, Te siyen sintiye, ar jara jeda theba, tara kibabe jeda obostha suge santiye bajiye, moranar pore tara suk santiye thebakkoi, siyen sinte gorana bisoy. Hingiri manuj bajebong, se sinte tomar amar siyen bisoy noi. Te haje tumi gyanore jibito rago, tumi sroddhare jibito rago, porokal bichchedore tumi jeda goro, ar sotto dhormore jeda ragebar tumi chesta goro. Otit hoite bortomane jala pelong, pora pelong, sunilong, delong, nije upolobdhi gollong, seni ar bortoman hoite tomar jotodin bhobo songsarot mon chitto thai, poranan thai, totodin iyeni jittur pare ami no sunidong, lab no pedong, ar senittun bekkanittun hade udine subo hobor, santi hobor, nirapotta hobor sinidong, lab pedong, senne tumi bor magibe, bor magine magi, je Ponchosil loye, sottor dara Ponchosil lolong, ami jibone hoite ar Ponchosil bongo guribar chesta no guribong ar, palebar ami chesta guribong, ei sottor darai, ei omonusso ruk hoite manobo ruk joto puror bipod age, iyeni bekkani durbol ba sejok, ei Ponchosil je jot age, jar sompotti te suge santiye hebar hebara upojukto poribej guri udok. Te je je jiyot age, je je dhormo mane, dhormoani orthat Buddhist, tumi dole dale Buddho dhormogan, ei buji pare para tomar gyan ok, dole dale Buddho dhormogan pale par chesta guri pare para upojukto tomattun gyan ok, gyan oinne ihokale manob jebabe bajile manobor je sompotti lage, se sompottiyani ala jala gurinei ei utpotti oi para, ba sini bhog guri pare para, sainya tomattun poribejchan guri udinei, ihokale toma manobor jeni jeni lage sini ala jala ok, ar gyan hara no oinei, moribar agendi tomar sot gyanan ferot peinei, jahate tumi ser upai dugot no dinei, onirban kal porjonto tomar suk ok, tomar santi ok, tomar joy ok, tomar mongol ok, ei ashirbadtan dinei je hodagan thum guri dilung ebo.